Bueno, hoy le vamos a enseñar cómo hacer una mini fogata que te puedes llevar a todos lados. Necesitamos unas tijeras, fósforos, unas velas, pedacitos de cartones y una tapa como de mayonesa o cualquiera que ustedes tengan en su casa. El siguiente paso es agarrar un fósforo, encender la vela y dejar que la esperma le caiga a la vela, la esperma de vela le caiga a los pedacitos de cartón que ya están recortados. Ahora necesitamos agarrar un pedacito de cartón, el más finito, llenarlo de la esperma de la vela y ponerlo en la fogata. Vamos a hacerlo. Y así queda la fogata.